Bonjour à tous et bienvenue sur Piment TV, bienvenue aussi dans cette émission Zigzag, où Zigzag, on reçoit aujourd'hui des artistes qui nous viennent de l'autre côté de l'île, hein, des artistes que vous connaissez bien, puisque li la parti ramas galé dernièrement pour faire la route littorale, hein. Il s'appelle Rogers, et puis avec son madame, ici même, Roselyne. Bonjour Rogers. Ouais, bonjour. Bonjour Roselyne. Bonjour Jean-Claude. Vous allez bien ? Eh, li ramas galé mèm ? Ah ben, galé, konm di madam, la, moin la pasé, mi voi galé la mèm. Galé la mèm, hein ? Galé sur la route littorale, hein ? Oui, galé la mèm. Sa sé in morso la bien marshé, sa, morso la, hein ? Koman i apèl morso la ? Morso galé, Toush pa nout galé. Toush pa nout galé. Toush pa nout galé. Toush pa nout galé. Mé koman la arivé, ou la fé in morso konmsa ? Ah, ben, ékout, koté nou laba, lavé, machin, lavé in mèr. Lavé problèm, lavé in karyèr. Nou dira pa la vil, hein. Oui, di pa la vil. Ouais. É ben, tu vois, l'inspirasion la vni dirèk. Hein, hein. É ben, mi di, ékout, bah, sa i fé in ti trik. Bon, nou va voir si sa i marsh. É apré, moin la fé in ti makèt. Moin la fé ékout ali. É li di amoin, lé bon. Alor, nou la parti studio, moin la fé in aranzman avèk machin, Pascal Segados. Ah ben voilà, ti morso lé bon. Ti morso i marsh bien, ti morso i tourn shé nou. A linstan, nou nora lokazion de voir in ti kou le klip la. É pi apré, Roselyne, ou madam Roselyne, nou antann pa tro konm artis, nou voi bokou dan lé zémision de kuizine, kan ou vien fé la kuizine avèk nou, hein, mé sinon la, hein, ou lé shantèz osi, nou koné pa. Pa tro, pa tro shantèz, hein. Mé ou na dé morso. Moin na in ti morso, in foi, bon, moin la fé konmsa, an regardan in émision de football, sété la Coupe du Monde. Ah bon ? Oui, an Afrik. Donk, moin la vi tout sa bann ti marmay, la mizèr é tou. Donk, dan la ri, épi mi di, ah, ben, mi sa fé in ti morso. É la, linspirasion la vni amoin konmsa, épi moin la fé, défoi, mi aranz in ti pé sé shanson pou rim in ti pé, hein, voilà, mé an tou ka, ou lé toultan o kèr dan lé shanson de Rogers, hein, ou fé le kèr dèrièr, sa sé toultan, hein. Oui, voilà, i fé in ti pé le kèr, koi. Ouais, ouais, ouais. Voilà, mi suiv ali in ti pé, mi motiv ali. Hein, motiv ali, parske na bezoin kèlkin ankor motivé. Eh, Rogers, konbien morso konmsa ou néna d'album ? Mon album, moin na troi. Troi album, hein. Le promié album sorti kèl périod, sa ? Le promié album, sé Route Tamarin. Route Tamarin. É apré, le dézièm album, sé Bouzé, Bouzé Rényoné. Oui. É apré, le troizièm album, li doi sortir la, Kafrine. Kafrine. Kafrine, hein, voilà. Ouais, ouais, ouais. Route Tamarin, la, dé troi zané, la rout litoral avèk galé la, mé, ah, ou, zistoir la rout la, ou yèm bien osi, ou sa, non ? Ah, ben, ben, sa, lidé i vien ladan. Ou lé souvan sur la rout, hein ? Ouais, voilà, hein, souvan sur la rout, hein. É dan tout sa, i fé konbien de morso ou néna ? An tou fé, moin, in trantèn. In trantèn de morso ? De morso, oui. Ah, i fo dir ke zot i sort bokou, hein, avèk Roselyne, zot i sava bokou dan dé soiré pou shanté, pou animé. Zot i organiz osi pa mal de soiré é tout sa, hein. Oui, i fé la fèt, dé diné dansan. Dé diné dansan ? Ben oui, ben, i fé tou lé troi moi, i fé in diné dansan. Apré la, dan moi juiyé, nou néna, an oktob, nou néna. Lané proshèn, nou néna ankor. Ouais, ouais. Tu vois, ouais. Ah, dakor, alor. Sa i pèrmèt de rankontré dé jan, hein, voilà, hein, donk, ouais. É pi de sortir, de s'amizé. Voilà, hein. É zot néna in group osi de pèrsone ki akonpagn azot, parske zot néna in mésyé avèk zot toultan, i apèl mésyé Prézidan, hein. Sé ki prézidan, Jacques Chirac. Jacques Chirac. É Hervé, nou fé in ti koukou à Hervé. Li, sé le portré de Jacques Chirac, li, hein. É eskiz ali, zordi, li la pa gingné. Zordi, nou la ni inpronptu, donk, voilà, voilà, hein. Mé zot avèk in group d'artis, de shantèr, é tout sa, ki tou lé zour i vien. I fo dir osi ke nou profit pou dir ke Rogers, ou lé in ti pé avèk nou osi sur Piment TV, sétadir ke ou sé in ti pé a la rankont dé zartis pou fé azot dé big up, hein. Oui, voilà, voilà. Mé pa sèlman dé zartis, osi dé jan nou kroiz par la, i vé fé in ti big up pou Piment TV. Si ou lé de koté ou laba, nou na touzour in kaméra avèk ou laba pou fé in big up, pi anvoy pou nou. Voilà, ouais. Ah, parske le prinsip de Piment TV, sé de mèt dé klip é ant lé klip, d'inséré, nou apèl sa dé big up, mé dé ti mésaz ke kèlkin i vé bien doné a la télé dirèkteman. Nou lé la sèl télé ki pèrmé a tout lé pèrsone de dir in ti mo konmsa, hein, a la télé. Oui, a la télé, hein, a la télé, hein, lé pa doné a tout lé télé, hein. Oui, oui. Nou, nou na sèt solision-la, sé de dir a tout lé jan ki rogard anou, ki anvi fé in ti big up, é bin, é ke li lé artis, ke li lé politik, mé i fo pa li parl politik shé nou, parske la politik i égzis pa shé nou. Si li vé parl d'in son ti trik ki dir 30 segonn ou 1 minit gran maksimom, hein, li pé, si li lé de lot koté, ou a, ou si koté par isi, li pas o studio oubien li voi anou. Ouais, é pi apré, li pas a la télé. Mé nou profit pétèt osi dan, alé, dan 15 zour, 3 semèn. semèn, nou la fé in pick-up avèk in mèr. Ah bon ? Oui, mé bon, voilà. Ben alor, tout le monde est le bienvenu de toute façon, hein. Oui, voilà. Tout le monde, tout le monde, tout le monde. Hein, Rogers, alon regard in ti kou le morso Galé. Galé. Hein ? Toush pa nout galé. Toush pa nout galé, hein ? In klip té fé par nou mèm isi, oui, sa, hein ? Oui, bien sûr. Mé bon, é avèk tout bann lékip. Ah oui, nout lékip. Tout bann lékip, hein ? Ah, mé tu vois, ce sont tous des clips faits ici. Des clips de rigolo, la. Voilà, ben, ékout, nou regard sa in ti kou, Toush pa nout galé. Lé bon ? Alé, Toush pa nout galé, apré nou revien. Alé. Zis sa bous somin pou défann son bann galé. Zis sa fé lanboutéyaz pou défann son bann galé. Zis sa fé grèv la fin pou défann son bann galé. Zis sa dor dan somin pou défann son bann galé. Kréol, kréol, nou donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Sur la rout litoral, nana bonpé boulo. Zot va pran responsabilité pou donn sak i fo. Sur la rout litoral, i mank bonpé galé. Zot oblizé ashté déor pou gingn la kantité. Kréol, kréol, donn kouzin la min. Kréol, kréol, atann pa domin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Fo ti bous somin, pou Léta ouv in pé lé zié. Kouzin pou rod batay, protèz son bann galé. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Alon donn koudmin kouzin, domin pou gingn rézon. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Non, non, toush pa le roz boi blan. Non, non, toush pa karièr boi blan. Kréol, kréol, boi blan lé an danzé. Alon donn kouzin la min, Sin-Lé lé an danzé. Kréol, kréol, alon donn kouzin la min. Kréol, kréol, rès pa dan nout koin. Kréol, kréol, i fo ni bous somin. Antann anou kréol, ansanm nou va alé loin. Toush pa nout galé, fé la rout kanmèm. Ében, nou rovoila apré le morso de Rogers, bien antandu, akonpagné ladan osi de Roselyne, puiske Roselyne osi lé dan se morso, é dan prèsk tout lé morso, hein. Prèsk tout lé morso. Fo pa lès ali shant in morso tousèl, non. Oui, voilà. Hein ? Toush pa nout galé, hein. Nou la u lokazion, kan le morso lé sorti, de fèr in émision Zigzag laba shé nou, avèk in miz an sèn dan lémision é tousa, dé pankart é tou sur le mir avèk Toush pa nout galé, toush pa nout galé. Ouais, ouais. É bin, toush pa nout galé, mé la, litoral, la galé mèm tou lé zour, i ariv, hein. Ah, litoral, ouais, ouais, va fini dan 3 an ou 4 an. Bin, li va fini kan li va fini, hein. Bin, li va fini kan li va fini. Mé pa présé, hein, anfin, in ti pé, mé i fo pa, fo pa, donn le tan o tan, konm mésyé Sangala di, fé pèn a di lo pou tinn, la di, i fo pa alé vit, parske si sa vit, sera mal fé. Bin, voilà. Mé pran zot tan. Mé pran zot tan. Oui, bien sûr, fé kékshoz de bien, surtout, c'est une route, beaucoup de monde va passer dessus, beaucoup, voilà. Ouais, voilà, voilà, voilà. Et il faut des galets quand même, hein. Oui, il faut des galets. Il faut trouver des galets, hein. Lé pa la pou dir anpèsh pa galé. Voilà, c'est la chanson. C'est la chanson, i fo pa la, bon, lé politisien i pran sa an masin, koi, an mal. Ah, premier degré, fo pa alé dézièm degré, hein. Oui, pa dézièm degré. Alor, Roger, sa, hein, dot morso la an préparasion osi, hein ? Oui, ouais, anfin, la, bah oui, parske le troisième clip, le troisième album sort bientôt, alor nora dé inédi dedan, épi dé repriz osi pétèt, non ? Apré, nou na Kafrine Larou, tout lé pa Kafrine Larou. Kafrine Larou. Nou na Mon Kafrine, ouais, tout, hein, masin. Tout Kafrine mèm, alor. Tout Kafrine. Apré, mé dan lalbom, i apèl Kafrine de tout fason. Oui, voilà, lalbom i apèl Kafrine. Mé la chanson fétish, sé Kafrine. Kafrine. Dakor. Voilà, la chanson fort, la. Dakor. In albom de konbien de tit, la, sa ? Ah non, sink tit. Sink tit dési, hein. Sink tit, sink tit, ouais. Mé Roger, Roselyne, lalbom, i vann pi koméla. Koman i fé kan zot i sort d'albom ? Non, i vann pi, i vann pi. Nou sort pi bokou mintnan, hein, parske le promié albom, nou na ankor sur les bras. Ah bon ? Donk nou sort pi bokou. Dé, troi konmsa, kan nou fé lé déjeuner dansants, défoi, i shant la shanson é lé jan i demann si na pa in CD. Donk la, i pèrmèt anou de vann. Mé sinon, voilà, zis, voilà, i fo sortir pou fé konèt, voilà, sé konm in kart d'idantité, anfin, in kart de vizit ke ou sort é ke ou donn konmsa. Kan ou donn in CD, i fé bien. Oui, voilà, i fé bien. Ouais, mé i kout shèr pou fé in CD, hein. Ah, si, i kout shèr, hein. É la shanson Galé, moin la shant sa a Saint-Leu, devan 7000 pèrsone. Ah bon ? Oui, sur la rout, la. Ouais, ouais. La fé la, koman ? La manifestasion. Koman sa i apèl sa ? La fé le défilé, la. Ouais. Défilé de... Ouais, ouais. Ah, ouais. Mé a Boi Blan, la. Ouais, ouais. La manifestasion kont la, kont la karyèr, la. Pétèt omoin lé 600 la, moin, amoin, CD. 600 demann aou ? Oui. Ah ben. In CD, ouais, koi. Ah, aïe, aïe, aïe. Sé toujour konmsa, sa. Voilà, ouais. Hein, sé toujour konmsa, sa. Ben, ékout, ben, moin la pèrd lokazion. Ouais, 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 ouais. Mé i fo pa, i fo pa. Et puis, on a d'autres moyens maintenant pour se faire connaître que les CD. Les CD. Ouais. On fait les... Nou na Piment TV. Oui, voilà, voilà. Pi Internet osi, parske zot lé bonpé sur Internet, sur YouTube, par égzanp, tout lé morso, voilà. Mé dé klip osi, zot na pa mal, sa, dé klip, hein ? Ah oui. Mé tout dé klip ke... Oui, voilà. Tout lé morso na klip ? Non. Non, pa tout lé morso. Non, pa tout lé morso. Nou na omoin sèt klip, sèt, uit klip. Oui, voilà, mé pa tout lé morso. Sur une trentaine de morceaux, on a sept, huit clips à peu près. É la, bientôt, nou sa fé in ot osi, nou, la. Ouais, ouais. Kafrine. Ouais, ouais. É, par kont, moin na in morso, Bonne Année. Ah. Ah oui, sa, i atann la fin d'lané, la. Ah oui, la, fo fèr, atann la fin d'lané. An oktob, novanm, la, non, la, ma pas studio, ma retoush in ti pé. Mé bon, alor. Voilà, é apré, sé fo, sé fin d'lané. Bonne Année, i fo, la, parske... Dakor, alor, bin, bon, alor. Ékout, bin, nou fini la-dsi avèk le klip de Roselyne. Nou na in klip la-dsi ? Oubien sété in morso ke nou la tourné dan in fon noir shé nou, sa, mi rapèl pi. Le sèl klip ke nou na, sé Ti Marmay la, hein. Ti Marmay la. Sé la sèl shanson ke ma fé. Oui. Ke ma fé, ke ma shanté. Ouais, ouais. É na in klip osi dési. Oui, oui. Ah, mi kroi nou na le klip shé nou, de tout fason, puiske le morso lé déza pasé, hein. Oui, oui, oui. Mé bon, nou mèt se klip-la, alor. Ouais. Dakor. Ok, alor, épi apré, bin, nou artrouv la proshèn foi, Roger. Mèrsi. Roselyne, oui, bien sûr, avèk plézir. De tout fason, isi, zot i koné le shemin. Oui. Mintnan, nou lé dan de nouvo studio. Zot i koné osi le shemin du nouvo studio. Oui, bien sûr, voilà, voilà, voilà. Oui, voilà. Donc, é zot i vien kan zot i vé. On viendra quand on pourra et quand Jean-Claude va nous accueillir. Ah, bin, la port lé rouvèr anba, hein. Nou lé a létaz mintnan, la port lé rouvèr anba, hein. É moin, profité, ma fé in gro big up. Voilà. Bin, pou fé in gro big up a Piment TV, a la proshèn. Momon, ékout, isi, fo vnir, hein, fé in bon big up. Lé bon, alor. Rosine, in ti mésaz ? Ébin, coucou à tout le monde, coucou à Hervé, à Marie, qui est très solidaire avec nous en ce moment. Et puis, ben, à la prochaine. Dakor, lé bon, alor, OK. Ben, nou osi, à la prochaine, alor, nou artrouv la proshèn foi dan in nouvèl émisyon. Ah oui. Et puis après, nou sera toujours sur Piment TV, hein, sur Canal Sat, sur Zéop et sur SFR. Allez, à bientôt. À bientôt. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la marsh dan shomin, shemiz ouvèr, la tèt anlèr, shové mélé, lé zié malin, lé sourian, vif konm zéklèr. Ti marmay la marsh dan shomin, shemiz ouvèr, la tèt anlèr, shové mélé, lé zié malin, lé sourian, vif konm zéklèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la san pa solèy, son ti pié koné pa soulié. Lo zour, la nuit, pou li lé parèy. Papa, momon, li la oublié. Ti marmay la san pa solèy, son ti pié koné pa soulié. Lo zour, la nuit, pou li lé parèy. Papa, momon, li la oublié. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la dor dan karton, li trouv kouraz dan son flakon. La zourné foul lo goudron, li mèn la vi an vagabon. Ti marmay la dor dan karton, li trouv kouraz dan son flakon. La zourné foul lo goudron, li mèn la vi an vagabon. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr. Ti marmay la, son péi la koni la guèr. Ti marmay la, son péi la koni la mizèr.